Tini no mwthangma, mwthangjakma no nukbai khana, swkang teisa thumkha. Hamari rithung. Jotono phan khe yaphai khoroknwi Showkat champion trophy tisai rwmani bagwi tai 50,000, 50,000 rangmari tisai rwmani bagwi tinini champions rokni yago. Check, please check, collect the check. 50,000. The champions trophy. Hario, abo bai kheno habaino kok kwrwi, tini contractor team rok bo haino belai kheno naithok, borok swkangni simi thwngwi kaham thwngya hwnkhe borok bo final o phaimaya. Abo hai kheno bwskangni salo chaitok thung, chini sikla sikli rok bo haino abo hai khe thwng phaithung, chwng haste haphangni bwkhaktwi bo chaitoknai abono, hwnkhe thangnai o bo chwng salaikha, o jaga o chini Dhalai district ni Longtrai Valley ni jottoni best playground hwnkhe o Hoku Twisa math, o Hoku Twisa math ni simi bai khe teibo belai man aborok ni twi bo haino chwng ADC haphangni bwkhaktwi bo kok salaikha, chini zonal level o chwng kok salai tongo. Ayango chini je math ni gallery kwrwi kho, abono chwng bahai khe chini ADC ni haphang twi laiman, tai chini state ni je state Tripura ba state level ni ayang ni bwkhaktwi bo borok tamo khlaiman, borok bo chaitok thung, chwng abono best ma khlainai. O Hoku Twisa o jottoni thwng kwrwng bo tongo, jottoni PI kwbang bo o jaga o tongo, tai tini chwng nugwi tongo je o jaga swrwngmung, thwngmung, rwchapmung, mwsamung, bebak twino kasawi phai tongo. Tini no o khela o borok bo aswk khe bangkha, borok thwngnai borok rok bo haino nainai kwrwi hwnkhe borok bo thwngwi maya. Tini o jaga o khe nukjakha, Hoku Twisa o bo kaisa Tiprasa rokni hamari ni thai wngthung, o je Hoku Twisa ni thwngkhola, obo bo o jaga ni Tiprasa rokni hamari ni kaisa mari wngwi. O math ni bisingo, o math ni hoiteno teibo player kaham kaham nongkhorthung hwnwi ang Kaitor ni surio, norok borok bo haino abo hai thwng kwrwng, swrwng kwrwng abo hai rokno naitukdi, norokni media rokni thani o bo ang kok kwcharo, media ni samung chini dophani kaham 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 thwng kwrwng, swrwng kwrwng, thwng kwrwng abo hai rokno tisawi tubunani, norok jotono no hambai rwo, tai tini khela aswk naithok khe lai thangmani bagwi committee tei nainai, je naikolnai tei norok media rokno bo paiphlaiya hambai rwo. Sir, paithago tini hachal hachal ni thwng kwrwng rok Hoku Twisa o phaiwi thwngjakha hinwi khwnamani abo bwswk jora kubui, hai khe bwswk jon phaiwi thwng phaikha. Abo mekhe bo belai kheno tini khapang srangmani kok, belai nangmani kok sakha. Chwng aswk sal jora kuno jagao hoito Nigerian ni player rokno ek logi tin jon rok char jon rok khe chwng nukya kho. Tini o jaga o nukha Santi Club rok borok bahaino bongni chaitokmung bai Nigerian ni player rokno tubui chwng o jaga live phunukha. Tini Hoku Twisa hai Longtrai Valley hai bising jagao o jaga o borok Nigerian player rokno mokol baithang phang hwnkhe nainani sujuk mankha. Tai contractor bodol rok bo haino chini North East ni je best player, kaham player rok Manipur ni, Manipur ni player rokno tubui borok bo oro mwthangkha. Abo belai kheno kubui tai naithokmung tai tini mwchangmung. Aboni bagwi.